sir tini tumane bangai press meet khale ke kisa south na ramo ke belai ke sana tini sung press meet ba khaimani ke haisi miya September ni 6 tarik 2021 ni salo Amorpur bisini dalak bisini Dulukma school naklabo IPF tini ringkhlaimani bai kaisa joining program ongkha aro manjak phaikha borokni neta tabukni Montri Mevar sab piaba army bo kaisa yawi de sung dalar kok pir mundo tuibini tini sung press meet ma khayu dalar ke haisi biyawo borok sotero nukhungni pray 50 butar bara ungrongmai na borok bithani bo BJP ni jotone BJP ni IPF tiwo thangkha join khaikha IPF tiwo piaba borok tama sakha CD Motha no thanchano sukronar bagai chini saputar no tukha utumudu khairona bagai borok BJP ni IPF tiwo join khainai no beba Tipra Motha disi phaibo honai saukon sung sajakya te oma haidalano sung selengmani bagino tini sara chini ok borok kok tuma phunugui tongnai rok tei joto chini saputar no te asik simia joto out news no nai tongnai rok no sung sai khe sairona musugu siroi rona musugu miya 6 tarik September 2021 Dulukma kami Amorpur bisini Dulukma kami wo asipni BJP ni IPF tiwo hanai rok khorok saphano Tipra Motha ni gori bono sung sai khaina musung mani bagino sung tini Tipra Motha Amorpur block committee ni sakthani mani bai kaisa press meet ma khaika hambai sir tini sung yari mairang sini Tipra Motha office kaisa press meet ma khaimani karon ka miya 6 tarik wo Dulukma SB school kaisa IPF tisoni program tongmani o jagao borom gnang tribal welfare minister Mevar Kumar jomatia khud na phaioi bo joining program bo manjak phaika a jagao bebak Tipra Motha ni hi borok joining nama no tui sung tini kok pirong maroka o jagao joining khaine kha bebak Tipra BJP ni borok mangsi bo bebak ani parani ang sinibu borok ni bebak bumung soho ang borok ni proof burai mano borok tumahomba borok ni program no nogoi sini Tipra Motha ni adong rok gobang ma kha dukho nangai ani bangisi borok tumahomba borok ni program no nogoi sini Tipra Motha ni adong rok gobang ma kha dukho nangai ani bangisi sing tini kok rong maru sini borok rok khata tidi bebak borok Tatal mangsi khai tongo borok IPF te BJP borok thansa singkya tomani karonoi borok joining khainani na u kok na tui tini sung yari mairango sung kok ma Phirokha borok no asuk sabui belaka hambai jotono sini takum buku rok nai tongnai rok no belaka hambai marogo hambai sir sir ni bumung ke bisa south na ani bumung ke Phirokha jomatia ang kaisa central YTF ni vice president Amorpur sir ni ke ani bumung ke Sanjay jomatia Amorpur block committee ni organizing secretary bo tongo te Tatal committee kok lokhe apni sija sir ni ke ani mungke Indra Mohan jomatia dalak village ni chairman prothoma ang jotono no koika hamjanawo ani kha bai oro jagao tini sung press meet na khaimani kini karon kini miya IPF te son dal amo nini Dulukma SB school boro kaisa সম্মেলন জয়েন সম্মেলন খাইমান জায়গা ন তৈরি কাইসা প্রেস না খাই বরক যেভাবে চিনি ত্রিপুরা মথানি বরক ন বরক আইপি পিছনি লগেও জয়েন খাই হুম ব্রক অপপরা খাইমানে পুনো ফেক নিউজ সি বড় ফেক সি আং অর দালাক ভিলেজ নি কাইসা চেয়ারম্যান
आं पुरापुरिनो बसबाबो बिजेपिआव दं बसबाबो आइपिएफआव दं बसबाबो तिप्रा मथा दं बसबाबो सिपिएमआव दं आं पुरापुरि साइमानो अर जागा नुकजाखा जे मियाफोरा 17 परिबारफोराव अर जागाफोराव आइपि थानिवाफोराव सालिन्दा खालायो जयनिं ना उनि सामानि ब शुधु अरनि जे आगे बिजेपिआव दंनाय बरकसि ब कोनो आरो सिनि तिप्रा मथानि बरक गैया आनि बाउनि आनि खाजानि ताकु बुखुरुनो आनि तिप्रा मथानि आदम संरोनो आं मा जानांगौ कोनो अनो खा बायजानाय काउकुरै कोनो खा दुजानाय काउकुरै अमन कायसा फेक निउज सि बर कायसा सर